Homme on siis algamas Euroopa meistrivõistlused discgolfis ja seda väga erilises kohas meil eestlaste jaoks Tallinnas laululava territooriumil. Me oleme siin Eesti koondise kapteni Siim Ühtidiga mängijate sellises ootealas. Tegelikult siis homme hommikul juba minnakse edasi treppidest ja astutakse väga uhkele discgolfi lavale. Tere õhtust, Siim! Tere, Indrek! Eesti koondise kaptenina lihtsalt, mis on praegu vahetud emotsioonid just enne, kui võistlus algab homme hommikul? Mis siin ikka, palju siblimist on olnud, palju tegemisi, palju muid asju. Ardoga räägime ka varsti. Just. Palju tegemist, palju siblimist, vähe treeningringi ütleksid mängijad tõenäoliselt, aga kindlasti tuleb vägev üritus. Sa koondise kaptenina me omavahel rääkisime, sul on rohkem selline tehniline, administratiivne roll, et sa ei ole võib-olla liiga palju saad mängijatega rääkida või? Jah, pigem on ta siuke administratiivsem roll nii-öelda selles mõttes ikkagi, et iga mängijal on oma plaan, oma viis, kuidas ta mängib ja seda kõigile nagu juhendada või nagu olla coachina on nagu väga keeruline, et sa peaksid inimesega pigem rohkem koos siis olema, et ollagi reaalselt see inimene, kes mängibki selle inimesega kogu aeg koos, siis sa tunned ta mängustiili ja oskad talle paremini soovitada need asju, aga seda nagu kaptenina 20 mängijale korraga, kes siin nagu homsest võistlema hakkavad, väga raske teha nagu. Aga oled sa midagi mängijatelt kuulnud raja kohta, mis on nende hinnangud, emotsioonid? Okei, liiga vähe treeningringe, me kõik teame, miks see nii oli, et siin oli suur see kontsert enne ja tuli üks päev ära anda. Aga mis nad räägivad? Rada kõigile väga meeldib, selles mõttes, et paljud vaatasid algselt kaarti ja ütlesid, okei, et siin tuleb väga palju OB rallisid. Tegelikult nii palju, kui ma olen kuulnud, siis kõik kiidavad, et tegelikult, kui sa mängid seda rada, siis ruumi on piisavalt. Euroopa meistrivõistlused ikkagi, ruumi on piisavalt. Ei ole olnud kedagi, et kui ikkagi eksid, siis eksid. Mõned rajad on natukene raskemad kui teised, pikemad kui teised, aga ala piiratud, selles mõttes on ikkagi väga kõva rada on kokku pandud sellel alal, mis siin on põhiline tagasiside nende poolt. Sa tulid just kaptenite koosolekult. Mis seal räägiti? See on siuke, ütleme siis niimoodi formaalsus suures pillis, et kui on veel küsimusi mingite radade kohta, näiteks siin 7. rada on siuke kõige rohkem kõlakaid tekitanud nii-öelda mängijate seas ja kaptenite seas, siis täpsustatakse kõik need reeglid üle ja mainitakse veel, kus kohas peaks ohutuse koha pealt jälgima mingid viskeid ja nii edasi, kus kohas on spotterid, kes aitavad sind mingite asjadega välja ja kõik siuksed nagu pisiasjad nii-öelda. Kas suuri probleeme toodi üles? Kas keegi oli väga vihane või väga rõõmus? Ei olnud suuri probleeme, et pigem oli eile toodi juba ka, eelõhtul meil oli ka miiting, et siis toodi eile paar probleemi välja, mõnes kohas on või neid OB-sid näha näiteks õige päikesevalgusega ja nii edasi, siis tänaseks näiteks oli näha, et esimesel ja viimasel olid ilusad punased dokid pandud sinna kõrvale, et on kohe näha, kus kohas OB jookseb nii-öelda, et väga silmaga nähtav, ükskõik kus kohas sa vaatad seda. Ja sellised pisi asju, et kõige tähtsam oligi eile need välja tuua, sest kui midagi muudetakse, siis seda saaks teha nagu öösel, et täna saaksid veel mängida harjuda selle uue süsteemiga nii-öelda. No ma tean, et sa vist pingutasid oma põhitööl, et EM-il olla rohkem kohal. Mida sa EM-i päevadel siis kaptenina täpsemalt tegema pead? EM-i päevadel tegelikult ei olegi nagu niimoodi mingisugust hullult siukseid ülesanded, et suur asi tulebki nagu ennem ära teha kõik, et alustades riietest, lõpetades siis waiverite ja muud asjadega, mida mängijad peavad allkirjastama, et kõik on kohal, vaadata üle, et kõik dokumentatsioon on paigas, põhimõtteliselt kõigil on õiged sertifikaadid olemas ja nii edasi, et siuke sigri-migri nii-öelda selles asju. Et pigem ongi siuke ja iga üks mängija saab siis keskenduda ainult oma mängule, ei pea mõtlema muud asjade peale, et see on kõige tähtsam. Okei, no aitäh, et sa täidad seda rolli ja aitäh nende mõnede mõtete eest sulle. Jah, ikka. Okay, we have here I would like to say today my good friend Bohdan from Ukraine. You're also MPO champion in Ukraine and running a lot of disc golf things, obviously. Right now, knowing you more of your story, Bohdan, like what are your emotions just the night before it all begins? Once again, I'm happy to be here. I'm honored to represent Ukraine. It's a truly big honor to can be here and play in such a great tournament on high level. But I always thinking about people in Ukraine. First Ukrainian player who played 6 years ago in Croatia in European Championship.
now in the army and defending our country. Sergei Abdurashidov. Yeah, this guy deserves respect from all of us, for sure. This morning there were some news that one rocket missile hit very close to your home. Do you feel it disturbs you while you are here? Does it make you extra worried? Or how do you feel about that? I just I woke up in the morning, checked the news and saw that my city was bombed with rockets. So it's always in my mind, but it's almost 2 years of war. So in a way you're getting used to it, but I know your city hasn't gotten those hits too much, so it's probably something extra to deal with. But I thinking on my family and what will be next. Yeah, well, we're all praying that everything will be good and much better, and it will all end soon. And Bodik's family is also here, so you don't have to at least worry about them. Yeah. Do you have any high expectations results-wise, or are you just trying to enjoy, as you said, like just the competition, the course, the people, some of the more famous players that are here? Yeah, I don't have much experience on a big international tournament, but this year it was my first big tournament. It was Euro Tour first etape, like in Croatia. I played that course and it was very difficult and much wooded, so it was great experience. And when I come here, I know what to expect, that it will be very difficult, so mentally I'm ready. That par is very good results. Yeah. Boogie can be, but I want to play my best and see the results. First round safe play, and then I will be compared to another players and decided, do I need to more risk to go to birdies or to save par and to make the cut to the final day. Sure. Well, Bodik, it's really great that you're here, and I really hope you get to enjoy this tournament at the best. And yeah, we wish you all the best, and also to your whole team, Anya and Sasha. Anya and Sasha, yeah. All right. Yeah, thank you all. All right, so the last night before the whole championships will start, I have the honor to have here President of European Disc Golf Federation, Frank Hellstern. I don't know, I studied German in school, but maybe my pronunciation is perfect. A little yeah, off. it's perfect. All right, welcome. Yeah, I'm glad to be here. Nice for having me. Thanks for having me. Yes, I'm the president of the European Disc Golf Federation, the EDGF. We are the organization that is behind all of the European Disc Golf Championships. So we organize the European Disc Golf Championship, the European Junior Disc Golf Championship. Both of these events are held here at one place at one time. And next week we are also organizing the European Master Disc Golf Championships for all players 40 plus in Jarvas in Hungary. And the European Disc Golf Federation is part in the organizational structure that is on the WIFDF, the World Flying Disc Federation side of our sport. All right. People who are a little bit into the sport maybe realize that sometimes there's things like WIFDF, EDGF kind of things, Team World Championships, for instance, now upcoming in China in 2025, World Games, where disc golf will be a part.
this part of the game is organized and run by the WIFDF. The WIFDF is the World Flying Disc Federation. Yeah, that organized the World Championships last year. Genau, and that's why they're in charge of the World Championships and the World Games. And a few years ago, we all realized there's a need and a place for a European Flying Disc Federation who is under the WIFDF structure in charge of all European kind of things, like the European Championships. So now we're always in this side of the organigram where the WIFDF runs the sport. This is especially valuable and important in Europe because most of the sports in Europe are organized over you are a player, you are a member in a club, the club is a member in the country organization, the country organization is in the national, things like that. So, and if you're lucky, pretty well organized, big enough or something like that, you can make it in the National Olympic Sports Organization because there's where the funding is coming, usually for most of the countries. This is this side of our sport. And almost all of us, all players here, are also on the other side of the sport. They have to be members of the PDGA, the Professional Disc Golf Organization. There, it's a completely different way to organize it. It's an American way to handle it. Each player itself is directly a member of the PDGA. There's nothing in between. We vote for the president, not for the president, but at least for the member of the boards and stuff like that. And so we have in our sport, we are glad to have two organizations that take care of many things, and what sometimes we have problems because obviously when there are two organizations try to run the same stuff, there are also some frictions and yeah, we're all human. So EDGF is relatively new in the disc golf scene? Relatively, yeah. Sure. All right. So can you please briefly describe the process? When did you agree that, you know, Estonia, Tallinn is the one to get the European Championships and the Junior Championships? Okay, we come out with bids every 2 years, obviously. Usually we had Corona, that's why we're skipped 1 year, and now in the uneven years, we used to be in the even years. It was 8, 10, 12, 14, and so. Then came Corona, now we're 23, 25. And we come out with bids right after this championships. Mm-hmm. We will set up our bid guidelines and ask for bids for the next European Championship coming up in 2025. And we have some criteria. We have a rather complex and detailed way to rate the bids. We take more internationally well-known and experienced players into this process and make kind of a point scheme and say they're pretty good in, for instance, things that are important is it easy accessible? Is it manageable from the money? Is it all this kind of stuff? We always must remember that we're talking about at the moment 30 plus countries. We have 30 countries who are associated. And up to now, we even let countries play who aren't associated. Did you say that well-known players play part of the decision-making, or did you say that the country itself that wants to organize, they should have some players? We build a committee where we picked some well-known players to add our decision-making process with their experience. Yeah, and obviously we have to manage it and to balance it out in a way. It's always like that let's say Estonia or Finland or another Nordic country will come up with an excellent bid. They always come up with an excellent bid. They have so good courses, they have huge and powerful organizations and stuff like that. But in a way you need to take the sports to other countries. Yeah, and let's say if we go north of Finland or north of Sweden, it's for all the players south, let's say, of Denmark. It's a huge trip, it's a huge effort. Players from Spain, from Portugal, from Italy, from all those countries, they also should be able to come there and compete, be part of this huge event. This time it's 27 players who have to travel to Estonia.
So if there are equally good bits out there, we will say maybe next time, okay, let's go to Switzerland, Austria, maybe Spain, even way down there. We will see. Depends on the bid. I just came from Spain. It was it was killing hot. So you might want to need. Maybe not in August. Yeah, some other month probably. yeah, definitely not in August. But there are what I tried to say. It's more than just the pure quality of the bid that at the end makes a decision. Yeah. Sometimes we have a very good bid on the table, and we have to say you're excellent. But this year, those country has an equal good bid, but for other reasons, we give it to this country. Sure. But please apply next year. And next time, you will get it. Estonia had, I think, 2 times already came up with excellent bids. And for whatever reason, we choose to take another country. But we came back to the Estonian players and said, bring up a new bid, and next time, or at least the time after that, you will be hosting it, and now we're here and we're glad. Sure. I have, as of tonight, I have one last question because we have some players waiting up for the interview as well. Just on the emotional side of things, how excited are you for this upcoming tournament? Because you've seen the preparations for a couple of days. Everything is pretty much set up. Just emotionally, how excited are you? Emotionally, it's a little, I'm bit in between. It's about the 10th European Championship that I've been to, either as a player or as part of the organizing team or in the EDGF or as a country coordinator for the PDGA and stuff like that. So pretty much of the stuff is routine. I'm used to it. On the other hand, each time it's new, it's exciting. You're coming here, you feel the momentum, you feel the energy as soon as you come in a venue like that. I saw my young players of Team Germany who are here for the first time at an event that big, that professional, that perfect, like it looks here. When they come in and enter the arena, they get eyes like that. They couldn't imagine how good something like event like this could be run, could be set up. And I'm standing there, and I get goosebumps and almost get trains in my eyes. Get tears in my eyes. Yeah, and then it's so emotional. Yeah, not for me, but to see for the other players what it means for them to be here and to have the chance. Germans have emotions, for sure. Yeah. All right, thank you, Frank Hellstern, Yes. for this brief interview. Let's enjoy the championship. Yeah, it was a pleasure being here. Thank you too. Thank you. Nii, mul on siin järgi jõudnud vendadeni. Meil on siin Mauri Villmann ja Simar Villmann. Tere tulemast. Tervist. Tere. Palju õnne ka, Mauri. See aasta on küll päris hästi läinud. Oled värske Eesti meister, Alutõus Openi võitja. Tundub, et Eurotuur on ka juba, ma ei tea, kas nüüd päris kindlustatud, aga... European Pro Tour. European Pro Tour. Jah, see on võidetud. See on kotis. Nii. Täna on viimane õhtu, enne kui EM algab. 2 treeningringi. Öelge. 2 ringiga oli võimalik midagi kokku panna, aru saada? Jaa, oli kindlasti. Lihtsalt juba tegelikult 1 ringiga saab juba enam-vähem aru ja siis teine ring on juba põhimõtteliselt gameplani kindlustamine. Jah, siin sai asjad päris kiiresti paika. Minul oli veel lihtsam, kuna ma mängin ainult tanket. Ahaa, et sul võttis mingi valiku välja, et said keskenduda, et kuidas tagant käega visata. Aga paljud mängijad on öelnud, et ei ole nii lihtne, et ikka tuleb arvestada nende OB-de asjadega, et rada on raskem, kui nad arvasid, aga teie pigem sinna kategooriasse ei lähe või? Pigem mitte, jah. No jah. Yes. Rada lihtsalt vajab, jah, et väga head kontrolli, aga sa teadki, mida sa igal tiil teed ja pead lihtsalt committima. Kuidas need treeningpäevad selles mõttes on olnud? Ma olen ise siit kõrvalt näinud, et päris aeglane värk on, et grupid teevad trenni, võtavad sellest 2 päevast maksimumi, et treeningringid võisid 4 tundi küll olla või? Ma isegi täpselt ei tea. 3 tundi ikka tuli. 3 tundi oli. Esimene päev oli päris pikk. Et snäkid peavad kaasas olema ikka? Kindla peale. Selge.
Mis siis veel? Ma ei tea, Mauri, see küsimus sulle, et võrdlemisi nagu sellise eduka aasta pealt minna suurele võistlusele vastu. Sa ei ole varem sellises olukorras päris olnud, et kuidas sa nagu mentaalselt tunned ennast praegu? Nüüd täitsa okeilt nagu. Need võidud on olnud ära ja see on ikkagi uus võistlus ja kõik hakkab nullist. Kuule, Simar, ma küsin, Maurit on hakatud Icemaniks hüüdma, et oled ka tähele pannud, jah? Jaa, olen küll. Oled sa selle hüüdnimega nõus või? Jaa, ma ütleks, et me mõlemad oleme külvikud suht. Aga näed, naerevad ka. No vahepeal naerevad ikka. Sai õhtuks ajab soojaks. Jah. Okei, nii et mõtted on kontrolli all, olete põnevil, ootate? Jah, kindlasti. Sul gameplani oli lihtne teha, sest saad ainult ühele viskestiilile keskenduda ja Mauri on külmikupoiss. Okei, pikalt täna rohkem ei tülita, ehk räägime veel, aga puhake hästi ja edu homseks. Aitäh. Tänud. Ardo Sepp, ma ei teagi, mis tiitleid sulle anda. Sa oled selline discgolfi gurmaan. Nii võib öelda. Elad siit üle lahe. Otse pole kaugel, aga ikkagi Eestisse tulla on eriline veel. No kui vaba aeg on, siis alati. Kuule, sind teab iga Eesti discgolfi kogukonna inimene, nii kui ta vähegi on mõnda aega jälginud Facebooki gruppe, asju, siis ta teab, et Ardol on alati midagi tarka öelda ja analüüsida. Kuidas sa siia vabatahtlikuks siia EM-i korraldusvõistkonda tulid? Kas see oli selline rohkem viimased otsus või oli ammu paigas? Ei, see oli ammu juba. Kui korraldatakse, siis mina tulen? Siis kui oli teada, et hakkab pihta see asi siin, et Eesti sai, siis sai kohe Ralfiga räägitud, ja välja pakutud, et ma olen kindlasti tulemas, kui abi vaja on. Okei. Kas, mis siis sinu roll on? Mis sa teinud oled, toimetanud siin? No siin on nüüd 2 päeva muru niidetud ja pennerid pandud ja kõik, mida vaja teha on. Sellist praktilist rügamist on siin kõvasti. Seda väga kõvasti. No täna avatseremoonial tehti 3 aplausi vähemalt vabatahtlikele. Kas sellest tundus, et see nagu oli... Oli ülev tunne küll, jah. Saite selle tunnustuse ja tänu, mis oleks soovib? Ei, juba kui me siin tööd teemegi, siis mängijad käivad mööda ja siis tänavad ja sellest suhtes. Võt seda on väga tore kuulda. Ja et Kristin käis mööda, ütles, et super tööd olete teinud ja üldse paljud Soome mängijad ja välismaa mängijad on filmivad ja võtavad intervjuusid ja et selles suhtes väga tore. Kas võib öelda, et sa oled nagu kalavees, sa nagu naudid seda juba isegi ettevalmistusfaasis seda asja täiega? No jah, see on ikkagi, et sa oled nagu sa näed, mis kaadri taga toimub ja kuidas need asjad ikka, et ma olen varem on ka Euroopa Openis olen vabatahtlik olnud 2 aastat, 2 korda siis on, et ma tean, mis seal tehakse ja mis on siin ja et millised erinevused ja eks Leetmaa on küsinud ka minu käest ja Ralf on, et mis seal on ja kuidas siin teha ja mida on seal muudetud, et kas on paremaks läinud ja eks ma annan seda tagasisidet ikka. No kuidas praegu potentsiaal tundub, kas tuleb üks Euroopa kõigi aegade paremini korraldatud asju? No kindlasti tuleb. Mille pealt sa seda öelda saad? No tuled viled. Ikkagi? See ekstra, see tuled viled ja ta on nii kompaktne ja asi on selles, et siia ei satu nii-öelda juhuslikke inimesi mööda käia, et nii-öelda, et ma mäletan, ma esimest korda Euroopakatel käisin, see oli 2012, see oli Inglismaal, ma käisin mängimas seal ja see oli nii, et pühapäeval lõppusid olümpiamängud, Londoni olümpiamängud, sõitsime esmaspäeval sinna, siis olid seal kõik veel olümpiavaimus oli veel see asi ja võistlus toimus Esseki üliõpilaslinnakus oli ja see oli ka kinnine ala, aga kui sa võistlus seal, ta tavadraivi teha ja vaatad, et mingid mustlased on oma pikniku keset rada üles pandud on ja siis
siis selles mõttes me oleme pika maa tulnud tänaseks. Ja. Et siin on asi nagu... Seal oli ikka väga voomiline oli. Okay. Et ei teadnud, noh, selline lapse hingades siis sel ajal. Kuigi tehti suurejooneliselt ja me ööbisime seal üliõpilaslinnakus ja kõik oli nagu, kõik riigid olid koos, õhtuti istuti seal väljas ja räägiti juttu ja kes mängis lediketastega ja huvitav oli. Oled mängijatelt kuulnud ka tagasisidet selle raja kohta? Rajast ikka räägitakse, kes ütleb, et on raske, kes ütleb kerge, kellele mingi asi ei meeldi disaini juures, kellele meeldib? No seda, et miks see nii on ja et mis on nagu, mis kehvasti on, seda pole nagu öeldud. Seda ma pole kuulnud. Noh, ma olen kuulnud, et sinna Soome juunioride vähe vingusid on, aga noh, vinguda saab alati, kui tahad. Mina olen kuulnud, et paljude siis naiste divisiooni mängijate jaoks ja võib-olla siis ka meesjuunioride jaoks, kes ei ole võib-olla tegelikult, noh, kui me vaatame kas või PDG reitingut nii kõrgel tasemel, on mõned parrid päris rasket, et Birdi on nagu peaaegu võimalik saada, et mis sa neile ütleksid omalt poolt loovutuseks? No, ju siis oled valel võistlusel, ma arvan, et tuleb veel treenida. Ja, et see ei ole enam turismireis nagu varem oli. Et ma arvan, et väga paljud tasemel mängijad lihtsalt jäid välja, et oleks pidanud see Euroopa Liidu poolt olema see valik natuke teine. Sa mõtled siis PDG Euroopa? Ja, et okei, ma saan aru, et noh, hea kui palju riiki oleks on ja aga igal pool nagu kergejõustikus või mis tiitlivõistlustel on, sa pead ikka mingi normi ära teha. Tähendab, mängijast nagu emotsionaalselt võib aru saada frustratsioonis, aga kui vaatame suurt pilti, siis on isegi hea, et nad seda kogevad. Nad saavad aru, mis tasemeni on vaja minna, et mängida sellisel laval. Ja see on selge, et noh, sa oled ju ka näinud olümpiamängudel ujumises, et mõni upub ära praktiliselt ja kui ma ise läheks, ma upuks ära. Ja 100 meetrist kukub kõhuli ja umbes niimoodi on. Et selge see, et ala on vaja arendada, aga stiitlivõistlused just on see koht, siis ma väga kahtlen. Kellele sa kaasa elad? No ikka eestlastele. Aga soomlasi natuke vaatad ka ikka? No kui on ja siis Soomes on mul lemmikmängi olnud Lauri Lehtinen juba pikemat aega. Et kui tal läheb hästi, siis on ka hea. Aga muidu ikka eestlased. Aga jah, vahetamegi nimes Lauri L-tähe ära, paneme M-i asemele, räägime Maurist. No mis sa arvad, on reaalne šanss see tiitel ära võtta kohe esimesel aastal, kui ta on selles Prodigy, siis ma ei teagi, mis see tiim täpselt on, kus ta on, ma tean, et ta Prodigy Euroopa tiimis, eks ole, et ta alles selle sai ja juba nagu tõestab ennast igal võimalikul viisil. Kas EM-i tiitel on ka juba võimalik? Ma arvan, et kindlasti on, et ma kuulasin täna ühte Soome podcasti, kus oli nagu selle võistluse kohta eelvaade oli ja seal öeldi kohe, et tatar ja muud ja kas Antila või Mauri. Et ühesõnaga võiks öelda, et tuleb Eesti-Soome maavõistlus. Vaat, see on huvitav mõte. Ma täna mõtlesin sama asja natukene. Tundub, et on loota sellist head Eesti-Soome maavõistlust. Mis sa arvad, mis Mauri peab õigesti tegema, et see tiitel ära võtta? Ikkagi 4 ringi tuleb mängida ja kõik tahavad. Ma arvan, et ta ei pea mitte midagi, ta peab mängima nii, nagu ta on terve selle hooaja mänginud, et ta teeb üsna kindlalt mängib, et kui ta seda oma mängukindlust näitab, mida ta on kogu aeg näidanud, siis ma arvan, et ei ole mingit probleemi, et kui ta seal Nokia Openil käis, mis oli Euroopa Openiga samal rajal, siis ta ju 2 ringi järel juhtis üsna kindlalt ja alguses hakkas ka ilusti pöördidega minema, et ainult see lotorada või mida öeldakse, et seal nagu mängis talle nagu valusalt kätte, aga et siin on 4 ringi mängida ja kui vaadata nüüd
seda European Openit, siis ega seal ei mänginud ka USA profid, ei mänginud keegi stabiilselt 4 head ringi. Et üks kehv ring tuleb kindlasti kellelgi sisse, aga kes selle kehva ringi teeb nagu suht hästi enda kohta, siis ma arvan, et see võidab. Mis sa arvad, kas sa oled Sepo endaga, rajadisaineriga nõus, et see, kes suudab mängida keskelt läbi -7-8, on võitja? No -6, -7. Ja top ringiks ma arvan -10, et võib-olla -12, vaevalt, aga -10 vist. Et kahekohalisteni vaevalt, et saadakse? No tähendab, tuleb -10 mängitakse kindlalt mingi ring. Aga naiste division, kas seal on parr on super? Ma ei vaatanudki neid naiste, nii palju kui ma olen läbi käinud on ja siis ma arvan, et mingi -2 on super. -2, jah. -4 on juba väga hea naistel, aga -2 jah. Aga see ennustamine on niisugune tänamatu töö, et tegelikult homme me oleme kõik palju targemad. Räägime väga värsket juttu, nähes, mis rajal toimub. No kas homme, aga ma arvan, et neljapäeva õhtuks on juba selge enam-vähem, et kui suured on vahed, et kes nagu sinna nii-öelda moving day'le lähevad, mis tundega peale, ehk siis see näitab ära juba, et terad on sõkaldest eraldunud, kes proovib, et saada finaalpäevale peale ja kes proovib oma kohta säilitada, aga ma arvan, et 2 esimese ringiga juba tehakse enam-vähem. Cut läheb mitme mängija pealt MPO-s, tead sa peast? Ei tea. No tavaliselt seal mingi 40... Ma arvan, et 75% on tavaliselt midagi niimoodi olnud. Okay. Kuule, ilmateade praegu lubab uskumatut ilma Eesti kohta, eks ole. Ei ühte sadet, võib-olla mõni pilv. Muidugi me ei tea, kui need asjad muutuvad. Et siin räägite midagi tuulest, et tuul võib tõusta küll või? No minu arvates oleks hea, kui oleks üks vihmane päev ka ikka sees, et see nagu näitab, et oleks kõike. Ja vihma ma praegu ei leia, ma siit tiksutan läbi, aga tuul... Vabatahtlikel selles suhtes kergem. Vabatahtlikel kergem. Jah, aga sest 2 esimest päeva, mis siin on mängitud nüüd, et ega siin tuult kärviti ole olnud, on ju. Me siin mereväravast tegime kõvasti tööd, on ju, meri, mingit tuult ei ole, absoluutselt, täiesti kuumus. Ma vaatan jah, teil on kõigil ninad punased, te olete päiksel praadinud, ei mingit tuult, ei vihma. Nii on. No jah, vaatame, kuidas mängijad selles oludes hakkama saavad. Aga tead, Ardo, ma arvan, me räägime veel, et tõmbame tänaseks kripsu peale. Tere õhtust, Anthony! Tervist! Sa oled siis ametis mitme mütsiga, aga eelkõige EM-i host. Just täpselt. Hüüad välja? Hüüan välja, avatseremoonia sai tehtud, lõputseremoonia ja eks näis, mida veel tuleb hoo pealt. Nagu ikka, hea vali, selge hääl, rahulik, aga emotsioonist kantud. Jah, eks mõned aastad on kogemus ka, et siis tuleb see hääl natuke selgemalt juba ja võtad võib-olla kõne nii-öelda tempos ka maha, et ei puterda nii kiiresti kõike välja. Ma ütlen seda endale iga jumala kord pärast neid laive, räägi aeglasemalt. Mis su emotsioonid on? Ega me siin lihtsalt ju muljetame õhtul, et homme hakkab pihta. Hetkel on emotsioonid selles suhtes vägevad, et tegelikult on kõva töö tehtud. On päris palju tunde selja taga, et minugi jaoks algas pühapäeva hommikul kell 8. Teisipäeva varahommikul kuskil 4:30 paiku sai korra silma sõbale selles suvekohviku diivani peal. 6:30 ärkasin Tarmo Laiksu hääle peale, kes oli tagasi jõudnud ja nii me panime edasi, et siis lõpuks ühel hetkel vutt ütles, et ole hea, mine koju puhkama, et meil on siin järgmistel päevadel värskemana vaja, et ma panin sellise päris korraliku esimese treti maha ja siis jah, täna siis on olnud ka üksjagu toimetamist, aga minu jaoks võib-olla natukene selline rahulikum päev, et veidi hiljem ja otsinud kogu aeg, mida kus teha saab, lõpuks siis nii-öelda kirjutasin kõne valmis ja avamine. No kõik see, mis sa oled nüüd pidanud ise ka veel panustama, see ilmselt ehitab seda ootust ja emotsiooni veel rohkem. Jaa, loomulikult selles suhtes
no mul on nagu selles suhtes äge story selle lauluväljaku ja üldse kogu selle discgolfi mikrofoni otsas olemisega, et tegelikult suures pildis discgolfis sai see alguse siit samast 2017 aastal, kui Ardo Sepp kutsus mind, ütleme nii, et pärast mitut erinevat faasi, küll kõigepealt kutsus mängijana Estonian Openile, siis ma olin nii algaja veel, et ma ei tahtnud ja siis ühesõnaga jõudsin siia nii-öelda talle intervjueerijaks ja kommentaatoriks ja nii see kõik algas, et seal esimene võistlus kohe Rikid, Paulid, kes iganes, Jalle Storid on ju, et kõik vennad said siin läbi intervjueeritud ja sai peale loetud ja lõpuks ka Delfi live tehtud koos Kai Vesaga inglise keeles. Et nüüd siis aastaid hiljem veel suurem võistlus, veel suurema mahulisem ülesehitus, toona ma lihtsalt tulin, põhimõtteliselt tegin mingi eeltöö, võtsin mikri kätte ja rääksin, siis nüüd ikkagi nagu need esimene 28-9 tundi ikkagi nagu, kui ma lõpuks koju jõudsin, mul läks ikka aega, et ennast puhtaks pesta. Et ikkagi nagu seda räpast tööd on ka seal ja ilmselgelt nähes, mis siin toimus pühapäeva hommikul ja terve päev, see weekendi kontserdi koristamine ja nähes, mis nüüd on, see on megan. Avatseremoonia, kas lihtsalt formaalsus või nägid sa mingeid huvitavaid asju ka selle juures? Ütles keegi midagi kõnekat? Raimo Kimmelit kuulsime inglise keelt kõnelema. Jah, see on kindlasti selline kõnekas asi. Avatseremooniat ikka on vaja, sellepärast, et kui näiteks Richard ja Frank, kes on siis EDGF-i esindajad, üks siis president, teine lihtsalt palus öelda esindaja, et mõlema kõned olid keskmisest veidi pikemad, aga nagu sisukad ka. Et tegelikult oli seal nagu väga palju huvitavat infot ja selles suhtes, neid on vaja lihtsalt, et inimesed, kes võistlevad, saavad aru, kus nad on ja mis siin toimub. Et selles suhtes, mida huvitavat kuulsime, oli see, mida ütles Tiit Terik, abilinnapea, et 2025 on Eesti, või Tallinn on Eesti Euroopa spordipealinn. Et see on nagu selline, mis annab meile nii-öelda võimalus 2025 midagi veel vingemat teha. No jah, korraldusmeeskonna ju suurem visioon ja unistus on, et see tänane samm viiks selleni, et saaks majorid ja eliit üritusi ja rohkem, et 25 siis võiks absoluutselt, sinna hiljemalt tulla. Ja, kusjuures sellega täiesti nõus, et tseremooniat on vaja, et anda mängijatele mõista ka, mis mastaabis üritusel kohal ollakse. Ma vaatasin seal, ei tea, mis riigi Junsu seal lehvitas seal plätuga, et ka võib-olla veel võttis aega, et fokusseerida, et saad aru, kus ta kohal on. Oled seda rahvusvahelist pilti ka natuke kõrvalt vaadanud, et mis kujud, karakterid, mis mängijad on või ei ole pigem olnud aega jälgida? Ei, no selles suhtes ikka näed ju, kes treeningringid on ja kes on kohal ja mis nagu inimesi liigub, et lihtsalt minugi jaoks just on esimene kord nii mõndagi meest nagu koha peal nagu oma silmaga näha. Et jah, tore oli üle pika aja näha nii-öelda vanusõpru Hüüdjäinen, Heinänen, soomlased on ju. Sai siin täna Mägelaga mõned sõnad vahetatud, Antila tuli, ütles tere. Mis on kihvt oli pärast avastseremooniat, hollandlane ütles mulle eesti keeles hea töö või hästi tehtud, midagi sellist ja täna siin eesti keel, et inimesed nagu tunnustavad ka ja selles suhtes kõigil tundub, et on selline hea vibe. Loomulikult on ka mingid väikseid siukseid negatiivseid asju olnud, aga see käib selle suure asjaga kaasas. Mingi asi on mingite osade tiialadega olnud? Eks ikka on, aga selles suhtes ma ei usu, et sa väga palju paremaid tiialasid kuskilt praegu leiad. Üheltki suurvõistlused ka mitte kindlasti, et see kõik siin on ikkagi, nagu ütles üks mees meile pärast avatseremooniat, et te olete ikka väga julmalt panustanud, et teid võib-olla ei osata, seda kõike ei osata võib-olla ära hinnata, mis te siin kokku olete pannud või nagu see käis ka läbi sõna overkill, aga ma ütlesin, et tegelikult see on eestlaste viis, vaadake, kuidas tehakse Rally Estoniat, ükskõik mis eventi. Kui eestlased teevad, nad teevad seda täie raua. Et selles suhtes see on ka ikkagi positiivne, et juba on märgatud, mida me teinud oleme siin. Kas sa spekuleerida ka tahad või? No. MPO, FPO, juniorid. Oled nii silma peale pannud? Ma ei ole nimekirjasid niimoodi vaadanud, aga ilmselgelt enam-vähem ju tead, kes need kõvevad nimed on. No ma arvan, ega seal FPO-s on Tatar ja muud. Tatar ja muud, no tahaks nagu loota, et Tatar on ka pärast seda puhkust nüüd hea soos. Ma loodan, et see tuli väga kasuks, et ta ikkagi nagu, kõik on hästi, kõik on terve, et ei ole mingit siukest nagu
kuidas ma ütlen, puhkuse mingi roostet küljes, aga noh, ma ei usu. Ja noh, siis muidugi Evelina, Henna, kes iganes võib seal veel teha, tegelikult Heidi Laine on retsisoos, see on täiesti julm, mida ta teeb. Et ma usun, et FPO-s tuleb huvitav. Juinsudes meil on kõvad putid, nüüd näis, kellel närv vastu peab ja mis seal toimub. Kuuldavasti on vist Palodis jõudnud tonnise reitinguni, on seal soomlasi, ilmselgelt kõvasid, et Juinsudes, jah, meil on praegu nimekiri ees, see on ikka väga korralikult tuttavad nimed juba Soome poolt ka. Et see saab ka kindlasti huvitav olema. Mis meil on seal, Roland on vist esimene eestlastest või? Roland ja Ville on kohe lähedaste reitingutega siin. Et loodetavasti poisid panevad kõva show ja ilmselgelt teised ka, et Egert ja Piiraku Gert on, mängisin Piirakuga Estikatel viimane ring äkki koos või, veel viimane, väga vingelt mängib, selles suhtes nagu kihtan, et meil on vägevad juinsud on koondises. Ja MPO loomulikult seal ka ikkagi läheb asi ikkagi väga huvitavaks, et mõtlen Semerad, Linus Karlsson, mis iganes, Islandi see Askersson, kuidas see nimetati, ilmselgelt soomlased, Antilad, täiesti julm Mägele, mis iganes, Lauri Lehtinen, võivad seal Joona Hüütjenen, kõik need võivad vingelt panna ja et see saab väga vinge olema. Ja muidugi loomulikult ma ei jäta välja meie mehi, lihtsalt sa ilmselgelt elad ju nendele ka kaasa. Silver minu meelest läheb kogu aeg ülespoole see keskmine. Silveril ma arvan, on see aasta Euroopale keskendumine on olnud väga hea. Et see 7 nädalat, mis ta läks Euroopas tuuritas ja möllas, sealt ikkagi tuli häid tulemusi. Kahju, et need kõik jäid 4. kohad seal, need kõige kõvemad. Aga ikkagi nagu hea meel, et ta on ikkagi hoo sisse saanud. Ma küsin õhtu lõpuks nii, et kumba väljahüüdmist sa rohkem ootad, kas hommikul kella 8 või õhtul kell 16.40? Ma ei tea, ma arvan, eks see hommikune esimene on see eriline, et sa saad sellega peo käima tõmmata ja panna sinna mingisuguse värske energia, et need hommikused esimesed mängijad saavad mingil määral erilisena rajale, et nad on ikkagi need teerajajad. Aga jah, teistpidi, eks see homme saab olema huvitav, kui palju seda energiat ja mis tundega see viimane puul peale saab saadetud ja see mikker lõpuks sinna laadiasse tagasi pandud. Et ma arvan, et ma ootan ikka seda hommikust kõige rohkem, et siis saab selle peo käima ja siis juba paneme selle pealt edasi, et ega mingit allahindlust ei tee esimese, keskmise või viimase puuli peale saatmisel mingil juhul. Ja asi siis on nii, et hommikul MPO hakkab minema, kell 8 meie poiss Kurn on ka pundis päeva keskele jäävad vist junsud ja siis kell 16.40 naiste siis feature card Henna, Kristin, Hanna ja Rachel. Et nii ongi. Ega midagi, siis Discgolfi poolt paneme veel kord südamele. Võtke see pilet ära. Võtke pilet ja tulge vaatama, see on kiht, mis sinna püsti pandud ja loodan, et ilm ka peab, et saate nautida see, mis siin nagu tänane päev ja see ilm ja kogu see asi, et see on võimas. Ilm on super, üritus on super, inimesed on super, nii et näeme homme. Näeme.